Aglaonema sekarang ini jadi salah satu tanaman hias yang populer. Kepopulerannya ini bukan hanya di Indonesia tetapi di negara lain juga. Kamu tidak akan kesulitan menemukan tanaman hias aglaonema dengan berbagai jenis atau ukurannya. Sebaiknya kamu sediakan jenis aglaonema yang jarang diketahui agar pecinta tanaman hias tertarik untuk membelinya. Aglaonema red cochin. Tanaman ini dikenal juga sebagai tanaman hias cochin. Salah satu ciri khas yang dimiliki tanaman aglaonema ini adalah daunnya yang berwarna merah muda. Selain itu, beberapa daunnya ada juga yang berwarna hijau, sedangkan pada tulang daunnya berwarna putih yang memberi kesan lembut. Aglaonema daud anjamani. Aglaonema yang satu ini juga belum banyak diketahui. Padahal sebenarnya jenis yang satu ini sudah populer di kalangan pecinta tanaman hias. Ciri khas daun aglaonema jenis ini berwarna merah muda dengan bingkai yang berwarna hijau. Daun aglaonema daud anjamani memiliki bentuk yang unik, daunnya bulat meruncing. Aglaonema Lady Valentine. Jenis Aglaonema Lady Valentine kalau diperhatikan ternyata memiliki kemiripan dengan Aglaonema daud anjamani. Bedanya terletak pada daun, di mana warna daun Lady Valentine lebih muda. Selain itu, tulang daunnya nampak jelas karena ada semburat berwarna hijau. Bentuk daun sedikit bergelombang dengan ukuran daun yang lebih panjang. Aglaonema tiara. Tanaman aglaonema tiara bisa dikatakan lebih unik lagi karena memiliki banyak warna pada daunnya. Warna daun aglaonema tiara ada merah, hijau, dan putih. Karena perpaduan warna banyak, ini yang membuat aglaonema tiara kerap memenangkan perlombaan dalam tanaman hias. Kelebihan lain dari aglaonema tiara adalah pertumbuhannya relatif lebih cepat. Aglaonema suroyo. Tanaman hias ini memiliki tangkai yang berwarna putih dan berukuran pendek. Selain itu, semburan warna kemerahan juga menjadi ciri khas lainnya. Untuk perawatan aglaonema suroyo tidak terlalu sulit. Kamu hanya perlu meletakkan di tempat yang terkena sinar matahari, tetapi jangan berlebihan. Minimal satu kali sehari sirami tanaman ini.